Yesu ndagushima cane kwari unzigama hose, nibutse ingene wankunze ntangura gusimbasimba. Yesu ndagushima cane kwari unzigama hose, nibutse ingene wankunze ntangura gusimbasimba. Aho nja hose mukiza numva kuri kumwe nanje, ese ico mpa abandi bose bakumva ingene undemesha. Aho nja hose mukiza numva kuri kumwe nanje, ese ico mpa abandi bose bakumva ingene undemesha. Kuba muri wewe Yesu ntaco nobigereranya, mw'isi hari ivyiza vyinshi ariko uragahebuza. Kuba muri wewe Yesu ntaco nobigereranya, mw'isi hari ivyiza vyinshi ariko uragahebuza. Aho nja hose mukiza numva kuri kumwe nanje, ese ico mpa abandi bose bakumva ingene undemesha. Aho nja hose mukiza numva kuri kumwe nanje, ese ico mpa abandi bose bakumva ingene undemesha. Ico kumpebesha Yesu sinzi iyo coba kivuye, nyongera intege mukunzi nze name ndakuririmba. Ico kumpebesha Yesu sinzi iyo coba kivuye, nyongera intege mukunzi nze name ndakuririmba. Aho nja hose mukiza numva kuri kumwe nanje, ese ico mpa abandi bose bakumva ingene undemesha. Aho nja hose mukiza numva kuri kumwe nanje, ese ico mpa abandi bose bakumva ingene undemesha. Aho nja hose mukiza numva kuri kumwe nanje, ese ico mpa abandi bose bakumva ingene undemesha.